Sal kolokma kharwi tongmani yagulo paithago phasal aichugo arrest wngkha Soikot Talapatro. Phasal aichugo West Bengal ni 24 Pargana ni bono romkha crime branch. Aboni yagulo phasal phungni flight bai khe West Bengal ni hasteo tubui phaikha bono Tripura Police. Paithago most wanted Soikot Talapatro no naitugwi tikhlaikha Tripura Police. Sal kolokma kharwi tongmani yagulo paithago phasal aichugo arrest wngkha Soikot Talapatro. Phasal aichugo West Bengal ni 24 Pargana amchaini bono romkha Tripura Police ni crime branch. Aboni yagulo phasal phungni flight bai khe West Bengal ni hasteo tubui phaikha bono Tripura Police. Bini sakao swkangni montri okra Biplab Kumar Deb tei tabukni montri okra Doctor Manik Sahani mungwi tatal koktwma aoimung khlaimani logi logi Tripura hasteni dalbidal thanao khlaijakmani alka alka FIR. Abo haikheno swkangni case o investigation officer no cooperation khlaiya wngmani bagwi bini mungwi non bailable section o ongkhormani warrant. Aboni yagulo bono naitugwi tikhlainani bagwi bwskango rituku khawi habao ongkhormani Tripura Police. Haiphano aswk sal Tripura Police ni mokolo hadwlwi silwi kharjak tongmani most wanted Soikot Talapatro. Phiyaba paithago lerwi hinphano Tripura Police ni boromno mwthangwi narwkha crime branch. Sal kolokma kharwi tongmani yagulo paithago phasal aichugo arrest wngkha Soikot Talapatro. Phasal aichugo West Bengal ni 24 Pargana ni bono romkha crime branch. Aboni yagulo phasal phungni flight bai khe West Bengal ni hasteo tubui phaikha bono Tripura Police. NCC thanao tubuwi tonimani yagulo paithago sarikni dam tham jorao court o tisakha bono police. A salo bebagwi kaitham case no twiwi court o tisakha bono haste police. Swkangni case no twiwi police custody tongwi buj thumjaknani bagwi sanmung tisakha haphangni kerong kwrwngrok. CRC SP 285/2021 এই মামলায় আদালত কর্তৃক জারি করা নন bailable warrant মূলে 21 সৈকত তলাপাত্রকে পুলিশ পশ্চিমবঙ্গ থেকে অ্যারেস্ট করে আজকে আদালতে প্রডিউস করেছে। এবং আজকেই ওয়েস্ট আগরতলা 115/2021 under section 124A, 504, 500 ও 120B IPC এই ধারাতে যে মামলা আছে, সেই মামলার আইও আজকে আদালতে একটা প্রেয়ার দিয়েছেন 21 সৈকত তলাপাত্রকে শোয়িং অ্যারেস্টের জন্য এবং জুডিশিয়াল কাস্টডিতে তার ইন্টারোগেশন করার জন্য। আমরা আদালতে সরকার পক্ষে আইওর যে প্রেয়ার, সেই প্রেয়ারের পক্ষে সওয়াল করেছি, আদালত শুনেছেন এবং 21 সৈকত তলাপাত্রকে West Agartala case number 115/2021 মূলে আগামী 12/10/2023 ইংরেজি পর্যন্ত জুডিশিয়াল কাস্টডি দিয়েছেন। পাশাপাশি আইও যে প্রেয়ার দিয়েছিলেন যে তাকে জুডিশিয়াল কাস্টডিতে ইন্টারোগেশন করার জন্য, মাননীয় আদালত এই আইওর এই প্রেয়ারটাও অ্যালাউ করেছেন। কোন কোর্টে উঠেছিল? এটা chief judicial magistrate West Tripura, Agartala. মূলত 6 দিনের। 12/10/2023 ইংরেজি পর্যন্ত judicial custody. Paithak koktwma swijakmani joratwi most wanted Soikot Talapatro bail manmani koktwma kwrwi. Bebagwi kaitham case o swngmung phirokmung paimani yagulo paithago salthamni bagwi jail custody rohorkha bono dorbar nok. Phainai 9 October tei 12 October salmario haino hai bono dorbar nogo tisanai police. Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.